Bang iban nagsambahayang siya, hinang niya ini katan sabab sadja diyuwa' niya kāku'. Subay ku na sadja siya ampunun, iban pasurun pa lawm surga'. Bayta' dayn kan Abdullah ibn Abu Qatada radiyallahu anhu, in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag-iyan, in sangingi' panakaw, amuna in manakaw siya sambahayang. Nakasubu in manga sahaba, biya' diin in katakaw sin hambuuk tau ha sambahayang, O Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sambung niya, bang in hambuuk tau di' niya parayawun in pagruku' iban pagsujud niya. Sambung, bang in hambuuk tau di' niya parayawun in pagruku' iban pagsujud niya. Hambuuk tuud hadith biya' da ha ini, in maksud niya in pagtakaw hambuuk hinang makasipug. Sabab mababa' tuud in pangatud sin katan ha panakaw. Biya' diin na bang in tau kangānan na sangingi' panakaw. Baran na sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in nag-iyan, laung hi Abu Al-Darda radiyallahu anhu, hambuuk adlaw in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag-atud-atud pataas, laung niya, in panghati ha agama marayaw na hiig dayn ha dunya ini. In hi Ziyad radiyallahu anhu, sa'bu duun da isab nakaasubu. Biya' diin in kaig sin panghati ha agama, O Rasulullah, sin in kitaniyu magpanghindu' da isab kitaniyu manga kaanakan natu' sin Qur'an. Iban hinang ini di' na magbugtu' sambil na sadja pa anak natu'. Agi sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaniya, Ziyad, tiyatayma' ta kaw barakkal, sa' way mu kiyaingatan in manga Yahudi iban manga Nasrani, hipagpanghindu' nila da isab in kitab nila Bible pa manga kaanakan nila. Unu, nakapupu' baha' sin pagkangingi' nila? Laung sin hambuuk anak murid hi Abu Al-Darda, pag-ubus ku diyungug in hadith ini dayn kan Abu Al-Darda radiyallahu anhu, miyadtu aku kan Ubadah radiyallahu anhu ampa ku siyabbut in hadith kaniya. In agi niya hi Abu Al-Darda bunnal da isab. Mabaya' kaw baytaan sin ilmu' na kawaun di ha dunya, amuna in katawaddu' ha sambahayang. Kakitaan mu na sin katiluagan sin pagjamaa. Wayruun na misan hangkatau amu in tawaddu' in pagsambahayang niya. Ini hi Huzaifa radiyallahu anhu amu in pagtataw-an sin rahasiya sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, diyungug da isab nagbichara. Katawaddu' ha sambahayang in muna malawa'. Nasabbut pa hadith, in Allahu Ta'ala di' mag-asip sin sambahayang, amu in ruku' iban sujud kun marayaw. Awn pa hambuuk hadith, in hambuuk tau kaniyu tahun na nagsambahayang, malaingkan wayruun misan hangsulak sambahayang niya tiyayma' sin Allahu Ta'ala. Ini ini pasal sin wayruun niyat niya ha ruku' sin kaibanan sambahayang niya, iban sujud sin kaibanan. Kiyargaan tuud in pagparayaw sin sambahayang ha tanug sulat hi Shaykh Ahmad Al-Sarhindi rahmatullah alayh, mataud tuud in nasulat niya ha ini. Hambuuk sulat nasabbut niya, in dayaw niya tuud bang natu' pajagahan mahinang in manga gulamain natu', papagpikit-pikitun bang kitaniyu ha sujud. Iban palahangun bang kitaniyu ha ruku', in aturan ini bukun wayruun kamaksuran. Siyulat niya pa, subay di' hiig in pangatud pa tampat sujuran, bang kitaniyu nagtitindug. Ha siki bang nagruruku', ha ilung bang nagsusujud. Iban ha lima natu' bang kitaniyu limilingkud, ha ut duwa sujud. Danun-daranun ha supaya di' makalayu' in pikilan natu'. Bang in saluhay-luhay aturan yan, bisan sunnat sadja, makasung sin harga' sin sambahayang natu'. Matali' natu' na bang biya' diin in lagu' sin makawa' amu in sunnat, makawa' natu' pahala' bang natu' mainut-inut pa kaibanan aturan. Amu in sunnat atawa mapahala' pa dayn duun. Jikir na ko. Okay. Bayta', Bismillahirrahmanirrahim. Biya' mu sa kitaniyu sin kalabihan sin zikir. Bayta' dayn kan Anas radiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nagsabda, bang in manga manusiya' nagpunpun karna' magzikir pa Allahu Ta'ala, maksud sadja magpakuyag pa Allahu Ta'ala, in malaikat manawag-tawag dayn ha taas. Agi niya, "O kamu manga manusiya', iyampun na kamu. Iban in manga pardusahan niyu giyantian pa sin karayawan." Nasabbut pa hambuuk hadith in pagpunpun, wayruun pagtungkul pa Allahu Ta'ala, mahinang pa parsababan sin kabinsanaan iban kasusahan ha adlaw kiyamat. Bayta' dayn kan Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu nagsabda in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wayruun nahinang sin hambuuk tau makaliyu dayn ha zikir pa Allahu Ta'ala, makalapas kaniya dayn ha siksa' kubul. Landu' makabuga' in siksa' kubul. Katumtuman sadja sin tau bang nila kahatihan in hadith ini. Kahaba' hi Uthman radiyallahu anhu tumibaw pa kubul, magtangis tuud siya landu', sambil mabasa' in janggut niya sin luha'. Awn nakasubu kaniya, mayta' bang in jahannam iban jannah masabbut di' siya magtangis. Di' siya magtangis. Biya' sin magpakalabay siya ha kubul. In agi niya, in kubul amuna in makauna labayan pa ahirat. Bang siya lapas na ha labayan tagna' ini, lapas na siya katan sumunu' lalabayan. Bang siya bukun lapas ha labayan tagna' ini, labi in kabinsanaan niya sumunu' lalabayan. Ampa niya siyabbut in hadith sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sabda niya, wayruun pa aku nakakita' landu' makabuga' dayn sin kubul. Bayta' sin Aisha radiyallahu anha, in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam magduwaa sadja puas magsambahayang, mangayu' kalapasan dayn ha kubul. Bayta' dayn kan Zaid radiyallahu anhu, sabda sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang sadja aku bukun mabuga', arakala' di' niyu na hikubul in patay niyu. Manghinduwaa tuud aku bang mayan niyu kadungugan in siksa' kubul. Puas sadja sin manga jin iban manusiya' makarungug in katan sin pagbinsana' ha lawm kubul. Hambuuk adlaw in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ha panawan, tiyublaan in unta' niya, iyasubu sin hambuuk tau mayta'. Sabda sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, diyungug niya awn bibinsana' ha lawm kubul. Tiyublaan in unta' sin silawak sin tau bibinsana'. Hambuuk adlaw pagsud sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pa lawm sin masjid, diyungug niya mataud nagdaragay matanug. Sabda sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kanila, bang niyu sadja pagtumtumun in kamatay, di' tuud kamu makapagdaghay-daghay biya' yan. Wayruun pa adlaw magpakalaway ha di' magtawag in kubul. Aku na ini in hula' gulangan bay kasusahan, hula' sin manga kaud-uran, iban jinisan manga ngudkud. Bang in kubul kaniya bariman, taymaun siya marayaw, iban agi kaniya, araw tuud in pagdatung mu mari kāku', taymaun ta kaw marayaw. Sin katan manga tau magpapanaw ha babaw sin dunya, ikaw ra in kalasahan ku, biya' yaun tiyatukbal na kaw kāku', kita' kaw isab sin dayaw ku kasuddahan. Magpaluag na siya sambil amu in abutan sin pangatud niya, sarta' in lawang pa surga' ukabun na, sarta' dumukuy na in hangin dayn ha lawm surga', dayn hikaibarat in hamut, di' hikaibarat in hamut. Malaingkan bang in hikubul di' magkahagad pa Allahu Ta'ala, in agi kaniya sin kubul, in pagdatung mu mari kāku' amuna in sangi'-ngi' pagdatung. Taud na sin tau magpanaw ha babaw sin dunya, ikaw da in kadugalan ku. Biya' yaun pagka kaw yari na tiyatukbal kāku', na maisab in pangutang-utang ku kaymu. Magpakiput na siya, sambil magipit na in tau yaun. Sambil magliyu in gusuk niya, biya' bulamay lima, ampa na hibuluy duun in 99 has, kamalun na sadja siya sin kuku sambil pa adlaw kiyamat. Bang in hambuuk hasi awn makanapas pa dunya ini, di' tubuan sagbut in dunya sambil pa adlaw kiyamat. Sabda sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in kubul bang bukun jambangan surga', bibi' sin jahannam. Hambuuk adlaw in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nakalaway ha duwa kubul. Sabda niya, in duwa kubul ini bibinsana'. In hambuuk yaun pasal sin panglimut niya, in hambuuk yaun pasal sin dumi sin ihi' niya. Makaluy landu' awn pa manga tau magpakaiyan in maghugas sin awrat hambuuk hinang makasipu. Sambil pagkatawahan, in kaibanan alim nag-iyan, in dumi sin ihi' dusa dakula'. Laung hi Ibni Hajar Al-Makki, nasabbut ha hambuuk sahih hadith, in kamatauran kabinsanaan lawm kubul, pasal sadja sin dumi sin ihi'. Kiyabayta' pa hambuuk pangasubu ha lawm kubul, pasal sadja sin dumi sin ihi'. In hawpu' niya, in pagbinsana' ha kubul landu' makabuga' kahalan. Biya' da ini in tutungbasan sin kaibanan pardusahan, damikkiyan da isab in hinang marayaw. Makalabas da isab ha hal ini, nasabbut ha hadith, mataud sin in pagbasa sin Sura Mulk, dumdum, ha ut sin Magrib iban Isha, makatantu sin kalapasan dayn ha siksa' kubul, iban sin ha jahannam, in kusug sin jikil ha hal ini, natarrang ha manga kahaditan nasabbut. Mamasa kitaniyu sin kalabihan sin pagtablig. Bayta' dayn kan Ibni Abbas radiyallahu anhu, in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nagsabda, hisiyu-siyu makatapuk sin kasaan sin hambuuk taymanghud niya Muslim, hitapuk sin Allahu Ta'ala in kasaan niya ha adlaw kiyamat. Hisiyu-siyu magpamahalayak sin kasaan sin hambuuk taymanghud niya Muslim, hipamahalayak sin Allahu Ta'ala in kasaan niya pa manga manusiya', sambil siya sumipug na bisan pa siya ha bay naghahali-hali. Mataud manga kahaditan ha hal ini, hangkan na manga magnanasihat sin agama Islam, subay nila hargaan in pagtabun sin kasaan sin kaibanan. Sarta' patattapun in pagsabbut sin karayawan sin kataw-taymanghuran niya ha agama Islam. Nasabbut pa hambuuk hadith, hisiyu-siyu in di' tumabang ha taymanghud niya sin waktu sisipug siya, di' siya asipun sin Allahu Ta'ala bang siya maglagi landu' kaniya. Hambuuk pa hadith, in sangi'-ngi' ganda riba, amuna in sipugun mu in hambuuk taymanghud mu Muslim, ha kamatauran hadith biya' ini. Hiyaram tuud in manipug ha hambuuk taymanghud Muslim. Hangkan in manga Muslim naghihinang sin pagpasaplag ha agama, subay makatayma' ha hal ini. In aturan marayaw, amu in hugan mu pikilan in tau ha kasipukan, ha manga kasaan niya nahinang ha kasipukan. Sarta' in dusa ha mayran, pabuntulun isab ha mayran. Misan pa in paghug pikilan. Subay di' masipug in hambuuk tau nagdusa, parakala' in pikilan niya gamuyan kangian in jumatu. Awn hambuuk mag-ijaza sin bukan Khalif Ma'mun al-Rashid, agi niya andu' isab, subay kaw mag-addat iban mag-ulung kāku', karna' hi Pir'aun labi in ngi' dayn kāku', sarta' in hi Nabi Musa alayhis salam labi marayaw tau dayn kaymu, malaingkan sin naraak sila kay Nabi Harun alayhis salam madtu kan Pir'aun, agi sin Allahu Ta'ala, فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Bichara salamma lambut, kalu siya hidayatan, atawa magmabuga' kāku'. Awn hambuuk bata' ba'gu dayn ha kalayuan, dimatung kan Nabi sallallahu alayhi wasallam, sarta' in agi niya, andu' duuli na aku magzina. Nanaynghug marayaw in manga tau sahaba sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sarta' diyugalan ha hilalaungan niya ini. Malaingkan iyan siya sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kari kaw suuk mari kāku', unu mabaya' kaw isab zinahun sin kaibanan in ina' mu? Sambung niya, di' tuud. Sabda pa sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di' da isab mabaya' in kaibanan zinahun in ina' nila. Iyasubu pa siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, tungud pa taymanghud niya babai, inaun niya, in sambung niya, di' katan. Biyutang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in lima niya ha daghal sin bata' yaun, sarta' diyuwaahan. O Allah, sutsiha in pangatayan niya, ampuna in pardusahan niya, iban palayua siya dayn ha zina. Kiyabayta' da pagpuas dayn ha ini, wayruun na kaastulan sin bata' ini hinang puas dayn ha zina. In kahaupuan niya, in manga mag-iijaza, subay tuud marayaw in addat. Bukun takabbur, sarta' maulung siya ha manga magdurungug kaniya, iban subay in hinangun niya kanila, biya' da isab sin kabayaan hinangun niya. Ikaw. Aw. Kulang pa. Ay. Ano pa? Sallallahu alayhi. pangangkatan. Iban pangangkatan amu in limurul sin limpa bakas niya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Subay natu' pataulun in pagsarang-sukul pa Allahu Ta'ala, sabab sin bunnal tuud in katan wayruun magjatu, bisan biya' laggu' jarra-jarra, malaingkan in manga yan ha katan pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, wayruun makapagbaya'. Ini laung ta pagsarang-sukul natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin dihilan kitaniyu, atawa kan tawfikan kitaniyu, atawa kan hidayatan kitaniyu. Piyalingkud ha manga tampat biya' ini. Sabab in tampat biya' ini, amuna ini laung ta biya' in tampat, amu in piyajajarahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga malaikat niya. Bunnal laung ta, di' ta kakitaan sin duwa mata natu'. Sumagawa' bang bunnal in pagpamarachaya natu' pa bayta' kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kakitaan sin manga pangatayan natu'. Biya' bayta' ha lawm sin Qur'an, in manga sila matag magdungug sin kalam sin Allah, miyamagad sarta' kimakahagad, na sila na yadtu in kiyahidayatan sin Allah Ta'ala. Sila in manga ulul albab. Sila in manga tau amu in manga wise. Hangkan laung ta biya' yan, bang kitaniyu magad na laung ta biya' yan, amu in kumahagad kitaniyu, subay kitaniyu magad laung ta. Na, kahagarun natu' tuud, iban laung ta biya' yan, taptap tuud, ha lawm sin pangatayan natu', kitaun natu' in kakawasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagpaawn sin pitu lapis langit iban pitu lapis lupa'. Ha wayruun bilangan, ha wayruun laung ta giyantungan tuput, amura laung ta biya' yan, in la ilaha illallah. Amu ini maksud bang biya' diin laung, bang biya' diin natu' mahinang iman iban amal. Ha lawm sin pangatayan natu'. Bang biya' diin natu' na makannal iban matali. Mahinang natu' mahidjat ha lawm sin pangatayan natu'. In kakawasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuna in ha kamatay natu'. Amu in mahidjatul natu', ha lawm sin pangatayan natu' sin bunnal tuud, in Allahu Ta'ala in nagpasannyang, in Allahu Ta'ala in magbibigay riziki, in Allahu Ta'ala in magpasigpit, in kagausan, amu yadtu laung ta biya' yan, in kakawasan sin Allahu Ta'ala. In kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang natu' kitaun, laung ta biya' yan, in higad langit, bisan pa biya' diin, in haba' sin pangatud natu' di' natu' abutan. Damikkiyan bang kitaun natu' laung ta humangad kita laung ta biya' yan pataas, bisan pa laung ta biya' diin, bisan pa hisiyu manga manusiya', bisan pa unu usalun mu laung ta biya' yan manga amu biya', manga bihaun, manga pagkitaan na sin manga amun manga high-tech bihaun laung ta manga kuwan, di' mu ra yadtu siya abutan. Amu yadtu laung ta in kakawasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, in ni'mat isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari bibus kātu'niyu, hangkan subay ini masi-masi yadtu ha lawm sin pangatayan natu', in pagsarang-sukul. Bihaun kita sin Allah Ta'ala, hangkan tu lummi' tubig da. Yadtu laung ta in kakawasan sin Allah Ta'ala, sa' malaingkan laung ta biya' yan, in lasa sin Allah Ta'ala, hinang kitaniyu manusiya', dihilan kitaniyu mata, dihilan kitaniyu laung ta biya' yan simud, dihilan kitaniyu taynga, dihilan kitaniyu laung ta biya' yan lima siki. In kakawasan sin Allah Ta'ala, wayruun yadtu biyuta' in mata laung ta biya' yan, dihilan pa kitaniyu pangatud. Wayruun nagsasa'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala nagdihil laung ta biya' yan sin manga ni'mat kātu'niyu. In mata dihilan kitaniyu pangatud, biyutang pangatud, biyutang ha mata. Wayruun siya nagsa', biyutang ha taynga. In pangdungug natu', biyutang ha taynga natu'. In laung ta biya' yan, in dila' natu' laung ta biya' yan, biyutang ha simud natu', sin supaya hikapamung natu'. Amu yadtu in kakawasan sin Allahu Ta'ala. In sarayaw-rayaw laung ta biya' yan, amuna laung ta in manga manusiya' piyaun niya. Hangkan laung ta biya' yan, so itaptap tu laung ta biya' yan, in pagsarang-sukul natu' pa Allahu Ta'ala, iban sin pagpanumtum natu'. Wayruun duwa in maksud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagpaawn sin jin iban manusiya', buat malaingkan tuput magtag-ipun kaniya. Amu ini in masi-masi natu' laung ta biya' yan, amu ini sabbutun natu', in kudrat iradat sin Allahu Ta'ala. Iban sin amu in lasa kātu'niyu. In manga ni'mat hinus kātu'niyu hambuuk sadja laung ta pangatud natu'. Sa' umul kabuhi' natu', hipag-ibadat natu', di' natu' yadtu siya kaganti-gantian atawa kabayad-bayaran. Amu yadtu, in lasa kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, bat bang sadja laung ta bihan. Hangkan na laung ta bihan subay amu in katan sin daakan niya yadtu. Subay natu' tuud hinangun. Sabab in lasa kātu'niyu sin Allahu Ta'ala laung ta bihan, piyatatamung kitaniyu, dihilan kitaniyu laung ta bihan riziki. Allahu Ta'ala laung ta bihan in nagpakaun kātu'niyu. Na subay tumtumun natu' tuud isab laung ta bunnal tuud in Allahu Ta'ala in nagpasannyang, Allahu Ta'ala in nagpasigpit, Allahu Ta'ala in nagpabuhi', Allahu Ta'ala in magpapatay. So, laung ta bihan, subay natu' laung ta bihan, mataptap, biya' sin kitaniyu. Hangkan na magsabbutun laung ta in manga sila laung ta bihan nakauna. Amu in hijatu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in manga sahaba niya. 13 tahun hijatu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in iman iban pagyakin sin manga sahaba niya. Hangkan ini masi-masi ini hipatumtum kātu'niyu sabab, laung sin Rasulullah, in manga sahaba ku sapantun bituun. Mahinang asbabul hidayat kaniyu bang niyu urulun in limpa nila. Sabab in manga sila yadtu, ha lawm sin 10 tahun, lawm 13 tahun hijatu laung ta in iman iban pagyakin. Amun bang biya' diin nila makannal matali ha lawm sin pangatayan nila sin sabunnal tuud in Allahu Ta'ala in nagpakaun, sabunnal tuud in Allahu Ta'ala in nagriziki, in nagdidihil kasannyangan. Kasannyangan kasigpitan ha lawm sin pagbaya' sin Allah, kabuhi' iban kamatay ha lawm sin hukuman sin Allah. Amu yadtu in masi-masi natu' bayta' laung ta bihaini, amu dayn ha ahad pa ahad laung ta bihayan, amu ini in maksud. Bayta', subay kitaniyu di' maid dayn di. Sabab bunnal tuud laung ta bihan, ha adlaw kana-kana, ha adlaw laung ta bihayan. Bayta' kanu' taniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, papag-us-usan kātu'niyu in lima parkala'. Muna ha pagdatung sin lima parkala'. Sabab bunnal tuud laung ta ha adlaw kana-kana, wayruun makatikang bisan hangsulag tikang. Sa adlaw paghukum, sahingga ikaw maasubu sin lima parkala'. Muna in kabagumbata' mu bang hawnu mu iyusal. Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, papag-us-usan kātu'niyu in kabagumbata' natu' laung ta bihan, hipag-ibadat pa Allah. Sabab in kabagumbata' di' na laung ta bihan makusung in tau, di' na siya magbalik pa kabata'. Makusung in tau maglalaas na. Bang kita laung ta bihan bata' pa, makusug kita. Bang kita laung ta malaas bisan pa biya' diin, nibaya' ta laung ta bihayan, amun himinang katan sin daakan, bang kita malaas. Biya' bukun na laung ta sin biya' sin kita kabata'. Hangkan laung ta bihayan, amu in kapag-us-usan kātu'niyu hipapahinang laung ta bihan in kabagumbata' natu'. Hipag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna ha pagdatung sin kalaas natu'. Iban laung ta bihan, in kauyaya waktu natu'. Muna ha kalikapan natu'. Sabab bang dumatung na laung ta bihan, in kalikapa laung ta bihan, sin waktu natu', di' na magbalik laung ta bihan, in kauyaya waktu. Amu yadtu papag-usan-usan. Bukun laung ta bat bata' pa aku, di' aku mag-ibadat. Mataud miyatay, pagbugsak pa sikahan miyatay na siya. Mataud laung ta dayn di kātu'niyu, wayruun na yun, nakauna pa in manga anak natu'. Nakauna pa in manga taymanghud natu'. Hangkan laung ta bihan yadtu. So, masi-masi yadtu laung ta bihan. Amu in tumtumun natu' laung ta bihayan, in pa in adlaw mahuli, in dunya ini, amu in laung ta sapantun terminal natu' sadja pa adlaw akhirat. Hangkan laung ta bihayan, pag-usan kātu'niyu in manga waktu natu'. Kauyaya waktu natu', muna ha manga kaligap. Pag-usan laung ta bihan kātu', in karaya natu', hipagnapaka pa dān sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipaggastu, sabab bunnal tuud bayta' sin Allah Ta'ala ha lawm sin Qur'an. In katan ha lawm lima mu, in yan bukun kaymu. Sa' unu-unu in napauna mu, amura yadtu in kaymu. In hati niya laung ta yan kātu' laung niya alta' ku, in yadtu bukun. Binus kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makabuga' in tau mataud alta' niya. Sabab laung ta ha adlaw mahuli, hisabun da yadtu kaniya. So laung ta bihayan, hangkan na laung ta bihan, subay tuud yadtu bang kita laung ta awn, na hipagkuwan ta tuud laung ta bihan, amu in, amu dumag kita tuud dan, bang biya' diin ta duun hikapagnapaka. Amu in mahinang natu' laung sin ha supaya malappas kitaniyu dayn ha manga pangasubu yadtu. Sabab hipangasubu ra kātu'niyu. In kadaya natu'. Muna laung ta biya' ha kamiskin natu'. Misan na bang kita mabaya' sumadakka atawa mabaya' dimihil, bang wayruun na, way na mahinang natu'. Sa' bang dayn duun katu' laung ta biya' pirungun natu' na in mata natu', na magnapaka kitaniyu ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban laung ta biya' ini pangasubu ra katu'taniyu, in alta' natu', bang hawnu natu' nausaha. Ipangasubu ra katu'taniyu, bang hawnu natu' laung ta biya' yan, piyaggastu. Iban laung ta biya' yan, ipangasubu katu'taniyu ha adlaw mahuli, ha adlaw laung ta biya' yan paghisab, in manga ilmu'. Ipangasubu ra katu'taniyu bang biya' diin in layu' sin kiyapasampay natu'. Amu ini maksud, bay kitaniyu subay magda'wa. Misan laung ta kita bukun laung ta biya' manga ustadza. Kiyawajiban katu' in subay magda'wa. Mamayta', magpakun. Sabab in kita ini bilang manusiya' magkalaung iban magkalupa. Bukun ini taptap laung ta duun hadja kitaniyu ha lawm laung ta biya' yan sayu. Amun duun hadja. Sabab bunnal tuud pagkalupahan sin manga manusiya'. Mataud manga manusiya', mag-urul-urul, maglumba'-lumba' sila sin dunya. Pagkalupahan nila in adlaw akhirat. Pagkalupahan nila in dunya ini laung ta biya' yan. Samantala' in kabuhi' nila. Pagkalupahan nila laung ta in kabuhi' nila adlaw akhirat, hula' kakkal. Hangkan amu ini in maksud. Bayta' laung ta masi-masi dayn hambuuk pa hambuuk katu'taniyu in magpatumtum sin kabuhi' taniyu dayn di ha dunya laung ta biya' yan temporary sadja. So, hipatumtum katu'taniyu laung ta biya' yan in kabuhi' natu' ha adlaw akhirat kakkal. Amun wayruun na laung ta biya' yan kamatay. Amu ini maksud laung ta hipausal katu'taniyu, papag-us-usan katu'taniyu in lima parkala' laung ta biya' yan, bang biya' diin laung ta papag-anggawtaan. Amu hipahinang katu'taniyu. Bang biya' amu yadtu maksud amun hikapusu' natu' sin kasannyangan, kasannyangan puas sin kamatay. Wayruun na laung ta biya' yan amu in kuwan. Kasannyangan puas sin kamatay, iban hikapusu' taniyu sin rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bunnal tuud in katan manga manusiya' amun masuuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala bang makawa' niya in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, insya Allah, manga taymanghud, amu yan tuud laung ta biya' yan, masi-masi natu' laung ta biya' yan tumtumun. Amu in laung ta bang in pagdunya natu' laung ta biya' yan, subay natu' tudlutuhun. Sabab laung ta bang ha pagpikil natu' laung ta biya' yan, bat in pagdunya natu' sakap-sakap laung ta biya' yan, marigid na, in pag-akhirat natu' laung ta biya' yan, subay natu' liyulutu, pag-ubus in pagdunya natu', subay natu' sadja pinditun. Bang laung ta biya' yan, bat ha pagtatag natu', bat in pag-akhirat natu', sungsung na laung siya biya' yan, makiring atawa mahulug, ayaw na kita magduwara, buhitan niyu na laung ta biya' yan, in pagdunya, sakupun taniyu in pag-akhirat natu'. Sabab bunnal tuud. Yan. Kalupahan sin manusiya', in paghulaan niya lawm kubul. Yan in sabbut yadtu dayn di ha lawm sin kitab kaina yadtu. In Ali radiyallahu anhu, bang masabbut na laung ta in kasurga-surgaan, di' siya magtangis. In narka', di' siya magtangis. Sa' paglabay niya ha lawm sin kubul, kitaan niya bihan tumangis siya. Laung bihan tu bihan, o, laung niya kumair, bang hadja laung niya bihan, kiyaingatan laung niya bihan, amu in siksa' ha lawm kubul, landu' siya makabuga'. Sabab baytai laung ta bihan yan, landu' makabuga'. In siksa' ha lawm kubul, amu in panagnaan natu', bang upama kunu' hagdan, panagnaan natu' hagdan. Bang kitaniyu makalappas ha siksa' sin lawm kubul, in hikaruwa sin tikang natu', alhamdulillah, damikkiyan pa hikaruwa, hipagkatu, yan, alhamdulillah. Amu ini laung ta in maksud laung ta bihan yan, landu' laung ta bihan, makabuga' tuud in lawm sin kubul. Wayruun dugaing maksud natu' magpuntun, limingkud ha biya' ini, bang biya' diin sumannang in kabuhi' natu' adlaw akhirat, masalamat ha lawm kubul, labi luba dayn di ha dunya, maglingkud-lingkud kita, biya' diin laung ta, masalamat laung ta in kabuhi' natu' di ha dunya, salamat ha lawm sin kubul, labi luba didtu ha adlaw akhirat. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, manga taymanghud, hangkan laung ta bihan ini, bayta' ini pagbalik-balikan natu' in unum sipat. Sabab laung ta bihan ini, unum sipat ini, amu ini maksud sin kabuhi' natu'. Dayn di ha unum sipat laung ta bihan yan, ini laung ta bihan, biya' tuud sin manga alim ulama natu' laung ta bihan yan, manga hadis ini. Bayta', bang biya' diin laung ta muna-muna, amuna in pagyakin ha la ilaha illallah. Bunnal tuud, amu in subay bugtu'. Laung ta bihan yan, nakananam kaw kasannyangan, subay kaw tuud magsukul pa Allah. Bukun laung ta bihayan amun magsukul sadja kaw pa Allah, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala laung ta bihayan. Suykud tuud magsukul kaniya, damikkiyan laung ta in manga kasannyangan iban kasigpihan ini yadtu dayn kaniya. Sabab biya' da sin dum iban adlaw, laung ta bihayan, hangkan na bang kita laung ta bihayan, amun biya' magpakananam kasannyangan ayaw kita magmalandu' makuyag. Sabab awn laung ta bihayan ini, biya' sin dum iban adlaw, laung ta bihayan, awn laung ta bihayan masigpit, awn masannyang, awn laung ta bihayan mauyaya, awn laung ta bihayan masigpit. Hangkan laung ta bihayan magkuwan-kuwan yadtu siya. So, insya Allah, laung ta bihayan, amu in laung ta in pagyakin natu' ha la ilaha illallah, laung ta bihayan ha Muhammadur Rasulullah, amu ini laung ta bihayan in suntuan natu'. Suntuan natu' pa katan hinang marayaw. Suntuan natu' ha pag-amal niya, suntuan natu' ha muamalat, muasarat niya, iban akhlak niya. Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, duun tuud siya laung ta bihayan amu in malaggu' tuud laung ta bihayan in pagkuwan niya bukun da laung ta bihayan ha ilmu' niya, sa' laung ta bihayan ha akhlak niya. Na, sa' masigpit sa' laung ta bihayan amu magparayaw tuud kita, sa' laung ta bihayan maka sin limpa niya, sabab laung ta bihayan Rasulullah, kiyabayta' katu' umiyan in suntuan natu' pa katan hinang marayaw. So, insya Allah, laung ta bihayan, Bayri ini pagyakin ha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, subay laung ta dayn duun katu' in sambahayang. Sabab in sambahayang ini, hangkan kita laung ta, amu ini in muna-muna laung ta, bayta' natu', subay natu' tuud ini laung ta hitindug in sambahayang. Ayaw natu' ini pahil-pahilun. Sabab in manga manusiya' laung ta bihayan, janjian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amura in manga sila laung ta bihayan, miyamagad. In sambahayang ini laung ta bihayan, asal tuud ini wajib tuud kātu'niyu. Magdusa kitaniyu bang di' natu' biya' hinangun. Hangkan na dayawun natu' in sambahayang natu'. Na, in sambahayang natu', bayta' laung ta ini maharga' siya. Maharga' siya amal, pasal amu ini panagdaan da isab amal, ipangasubu kātu'niyu adlaw paghisab-paghisab. Hangkan na laung ta biya' dayawun natu'. Tumtumun natu' bukun sa' katan nagsambahayang bat makasud pa lawm sin surga'. Bayta', awn manga magsambahayang, pahil-pahil siya. Hangkan na biyutang in pagsambahayang, pasinguran biya' sin pagsambahayang sin manga sila nakauna. Biyayta' in di ha lawm kitab, in sila bang sila magsambahayang tawaddu'. In sila bang sila magsambahayang, awn pa manga laung ta bihayan ini sahaba, bang sila timindug na sambahayang, sapantun sila tagadluk, manibutang sadja bihayan. Bisan pa sila kutkutun sin inda ini. Di' misan laung ta mahibal in lima nila. Awn pa kapangatayan nila mahibal. Ha pagayad nila sin sambahayang. Yadtu laung ta diyungug natu', biya' sa kaina laung ta bihadtu, ha lawm sin kitab. In manga manusiya' laung ta bihayan, amu in pagsambahayang niya di' niya parayawun, sapantun laung ta bihayan, amu in trapu, ilabak pa bayhu' natu'. Nga, anu, sa' bang laung ta bihayan in sambahayang natu' dimayaw, tartantu in katan amal natu' dumayaw. Sabab bayta', in sambahayang amuna in ū sin katan ibadat. Hati niya laung ta bihayan, bang laung ta bihayan in ū yadtu dumayaw, na dumayaw na yadtu katan. Na bang laung tu siya kumangi', tartantu kumangi' katan amal ibadat natu'. Hangkan laung ta bihayan papasinguran kātu'niyu in pagsambahayang sin manga sila nakauna. Karna' so ini, sa ini, amu ba ini in maksud bang bayta' ini laung ta bihayan, so ipaawn natu' dan hargaan natu' in ta'lim. Ta'lim dayn di laung ta bihayan, ini ahad-ahad. Iban laung ta bihayan, magpaawn tuud kita ini ta'lim ha bay. Sabab in ta'lim ini dayn di laung ta bihayan hambuuk ha manga dan, hambuuk ha manga dan laung ta bihayan ukaban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hidayat. Sabab in manga manusiya' laung ta bihayan way hidayat, kaingatan niya sa' di' siya mapatay ra. Kaingatan niya sa' awn in kubul yaun amura laung ta bihayan paghulaan niya. Kaingatan niya in lawm sin kubul in atup niya laung ta bihayan lupa'. Kaingatan niya in lawm sin kubul in dingding niya lupa'. Kaingatan niya laung ha lawm sin kubul bibi' sin api narka' jahannam. Na, sa' laung ta bihayan, dungugun sin hansipak taynga niya, mari pa hansipak sadja laung ta lumatus sadja. Bayta', wayruun hidayat niya. Na biyayta', biya' na sin agi yadtu laung ta biya' sin kaina, amun ayat yadtu laung ta biya', hisiyu-siyu in manga manusiya', miyamagad sarta' kimakahagad, sila na in kiyahidayatan sin Allah. Hati niya bang unu in bayta' kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ini in katan sin bichara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' siya magbichara bang bukun laung ta ijin dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang bukun laung ta pagbaya' sin Allah. Ha lawm sin Qur'an. Hangkan ini laung ta subay tuud kita kumahagad, dayaw natu' laung ta bihayan, in sambahayang natu'. So, insya insya Allah Ta'ala, maganad-anad kitaniyu. I-refer natu'. In pagsambahayang natu', parayawun natu', limingkud kitaniyu laung ta bihayan, bugtu'. Ya, in sakaula-ula kikita' natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sakaula-ula in tindugan natu' laung ta, laung yan, taytayan sirat. In amu laung ta bihan in haunahan natu' yadtu, amu na laung ta bihan in surga', in hatikuran ta, amu na laung ta bihan in api narka' jahannam. So, ito laung ta bihan dayawun natu', i-refer natu'. Ini laung ta ini maksud sin mudhakara. Amu in magpatumtum sadja. Sabab kita ini laung ta bihan, lagi na bang kita bang malas na laung ta, lagi bang kita manga busy na, na magkabisi-bisihan na in manga ū natu'. Sa' bang kita masi-masi, sapantun da yan utak, bang yadtu laung ta malugud-malugud pa ku sasahun mu, na humait da yadtu siya. Amu yadtu in maksud sin mudhakara, magpatumtum. Bukun na man laung ta bihan ini. Hangkan na bang kita magmudhakara, di' kita miga unum sipat. Sabab kita ini pangati natu' ini, wayruun na natu' ini pangati, wayruun. Sa' magdepende ha pagyakin sin manusiya'. Imingat in tau magbichara bang dimaragbus kaniya. Ha, dumaragbus kaniya. Bisan laung ta wayruun panghati niya sa' bang yaun dimaragbus kaniya. Yaun laung ta in pagmabuga' niya pa Allah Ta'ala. Yaun laung ta in pagkahagad niya pa Allah Ta'ala. Yaun laung ta bihan in kabuga' niya sin kamatay. Tartantu na sadja makahinang siya laung ta bihan sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangayu' siya laung ta bihan amun hidayat. Himinang siya laung ta sin katan pardaakan. Hinangun niya, kumahagad siya, sin supaya siya kahidayatan. So, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang marayaw na in pagsambahayang natu', subay da in duun kātu'niyu laung ta bihan in ilmu'. Sabab laung ta bang wayruun laung ta panghati natu', na biya' na makahinang na kitaniyu sin bukun amu, pasal laung ta wayruun panghati natu'. Hangkan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wajib kātu'niyu in ilmu'. Dayn naman ha pagbugsak natu' pa sikan, sambil kitaniyu paliyangkat. In hati niya, bisan kitaniyu malaas na, di' na makasipug. Mangasubu kitaniyu laung ta bihan sin mali, pakrong. Sin mali laung ta bihan mangasubu kitaniyu bang biya' diin makorek in hinang natu'. Ha, mangadji' kitaniyu. Sin ha supaya laung ta bihayan. Agarun natu' in hadis. Ha, ha manga waktu biya' yaun, labi na mataud laung ta kita. Mataud na in panghati sin manga kaanakan ta. O, dayn kātu'. Bukun laung ta sa' kita malaas na laung ta bihan, maggudgud kita. In manga anak ta, malaung na in manga panghati. Sabab unur sila, pasal sin pikil natu'. Makapangadji' kitaniyu anak. Yadtu in napakay, maka natu' niya yadtu. Biya' diin laung ta mapauna natu' in kātu'. Sabab bunnal tuud laung ta, biya' na sin biya' ta sin ha lawm sin Qur'an, in katan sin ha lawm lima mu, in yan bukun kaymu. Sa' bang yadtu kiyapapangadji' mu anak, ha adlaw mahuli, makajari natu' pagkitaan, yadtu kātu' tiyatagad. Biski kitaniyu di ha dunya, sari na kitaniyu pura tau di ha dunya, sa' bang man kitaniyu malingkat ha adlaw akhirat. Marayaw in pangatayan sin Allah Ta'ala. Kitaniyu manga ulul albab. So, insya Allah, ta pag-anad-anaran natu'. Manuntut kitaniyu ilmu', sin ha supaya malilay natu' in haram, in makruh, in mubah, in wajib, iban sin sunnah. Bang na in duun na laung ta kātu'niyu in ilmu', subay da in duun kātu'niyu in zikir. Patumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang awn na panghati natu' pag'ubus liyalanggal natu' da, na biya' da laung ta sin kitaniyu nagtanum ubus pila' natu'. Hangkan niya tuud laung ta bihayan, duun kātu' in ilmu', duun kātu' in zikir. Patumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bunnal tuud, mataud manga nagsasambahayang. Ha, biyayta' laung ta bihayan, in manusiya' tuud laung ta bihayan, pangatayan sin manusiya'. Pangatayan nalalaung, pangatayan buta', iban pangatayan laung ta amu in. Tu sila. Awn manga manusiya' magsambahayang siya. Sumuwa' magpanglimud siya. Awn manga manusiya' laung ta bihan, bisan mu siya bissarahan laung ta bihan, wasihatan, di' tumayma' sin, bisan mu siya laung ta bihan nasihatan, di' tumayma' sin wasihat. Manga pangatayan buta' na sa tuud. Yatangan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unu laung ta bihan in pangatayan magmumpaat adlaw mahuli, amu na in pangatayan sawasa. Amu in pangatayan malanu'. Hangkan na laung ta bihayan subay duun, biya' diin laung ta bihan lumanu' in pangatayan natu'. Bang masi-masi laung ta dayn duun katu' in zikir. Biya' diin in zikir, subay kita magbasa sin Qur'an. Sabab bayta', in Qur'an amu magpakalanu' sin pangatayan. Iban subay masi-masi, dayn ha waktu pa waktu, dayn ha second pa second, ha minute pa minute, subay mu tutumtum in kamatay mu. Duun laung ta lumanu' in pangatayan mu. Bang masi-masi. Biya' bayta' katu' sin Allah, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In pangatayan sin manusiya' sapantun laung ta bihan basi', ilubung pa tubig pagkahaus. Unu in makaig laung ta bihan sin gaha', amuna in pagbasa sin Qur'an, iban pagtumtum sin kapatay. Na bunnal tuud yadtu. Hangkan laung ta bihayan, bang dayn duun katu' laung ta bihan in panghati, in ilmu', subay duun katu' laung ta bihan in jikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk pa manga jikir, biyayta' katu'taniyu, amu in jikir ha lawm sin kawa' 24 hours. In jikir ini amu in masnun duwaa. Yari ha manga, laung ta, masnun duwaa. Kaingatan natu' ini, kitaniyu bang kitaniyu nangadji' na madrasa, kaingatan natu' bang kitaniyu sumud CR, unu in basahun natu'. Subay duwaa niya. Gumuwa' kitaniyu dayn ha CR, bang unu in basahun natu', kaingatan natu' ini. Sumud kitaniyu pa kulangan natu', kaingatan natu', bang unu in basahun natu', bang unu in jikir natu', kaingatan natu' pagbati' natu'. Gumuwa' kitaniyu dayn ha bay, kaingatan natu', pasal awn ini jikir, katan, gumuwa' kaw dayn ha bay, sumud kaw pa bay mu, manaw kaw harap pa lawm padarangan mu, aram, madtu kaw pa lawm tabu', pila sadja laung ta in manga jikir ini iyupas natu'. Amun gumuwa' sadja kaw dayn ha bay mu, bismillah, tawakkaltu ilallah, bang kaw pa tabu', mamassa na kaw laung ta biya' sin la ilaha illallah, unu ba tu kata? Wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pila sadja laung ta bihayan in pahala, pila sadja laung ta bihayan in dusa mapakpak kaymu. Allahu Akbar. Na milyon-milyon. Iyupas natu' yadtu. In manga yadtu, iyupas natu'. Sabab awn pa maring katu'. Bukun na laung ta kamu. Awn pa maring kamu. Pagkalupahan namu' pa. Sa' laung ta manusiya' sadja kita. Hangkan amu ini maksud sin magmudhakara. Hipagpatumtum katu'taniyu in manga pahala. In manga amu ini pagdihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hipagpatumtum ini katu'taniyu. Sumud kitaniyu pa lawm bay, ha lawm laung ta bihan taga jikiran kitaniyu, sumakat kitaniyu sasakatan, dumagan in sasakatan, makakita' kitaniyu malingkat bay, makakita' kitaniyu laung ta bihan lumabay kitaniyu laung ta bihan ha manga amu in simbahan, makalabay kitaniyu ha masjid, awn ini katan zikir. In katan zikir yadtu laung ta bihan pahala, imaka natu'. Pahala yadtu katantan. Sa' laung ta bihayan, hangkan na kitaniyu laung ta bihayan, pagpapatuntutun ilmu'. Ini laung ta, sabab bang kitaniyu laung ta bihan magtuntut ilmu', mahinang laung ta in manga manusiya' manuntut ilmu', hangka mahapun hadja hangka mahinaat, labi ra in sin dunya, agad na in katan sin dunya. Na, iban in manga manusiya' manuntut ilmu', apabila kaw laung ta iyabutan sin kamatay mu, mabilang kaw dayn ha manga patay shahid. Na in sarayaw-rayaw wayruun na laung ta bihayan amu in marayaw kamatay amu in manga patay shahid. Mabilang kita dihil kita sin Allah Ta'ala, in laggu', in kalagguan sin pahala sin manuntut kaw ilmu'. Na ini pagkalupahan natu', na in manga ini laung ta bihayan bilang pagpanuntut natu' ilmu'. Hangkan ini magsukul tuud kitaniyu pa Allahu Ta'ala piyalingkud kitaniyu. Ijinan kitaniyu sin Allahu Ta'ala. Piyalawa' laung ta bihan in manga diyakdakan natu', sari na madtu, sari na diyakdakan niyu, magdakdak kaw biya' pa punsum yadtu, yadtu ra. Yupang na kaw. Makayupun kaw manga anak mu. Nagmaluin na kaw na aku, pasari na madtu, mayat na magadjal. Pakauna, tumaingat na sa mga dalawang si Abdion. Sa' mari na kaw, limingkud. Na ini pagsukulan natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang mamay ini, binini na anak. Ilwala. Na, malaggu' in pagsukul nila, basta pag ini nila, pag nila, nang malag, di' na magpamari. Correct. Na, ini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidayatan, di' mamari na. Kaya ini, magsukul kitaniyu. Tapi kaya ini aku, mga waktu, ahad, makumpakakulong tayo, mga lingkod dito. Nasa imo, kita niya, amu yung pag-iyanon. Ayaw natu' aturun. Ayaw natu' aturun, bisan in nagbichara yaun, wayruun timagbus kaniya. Sa' aturun natu' bang unu in bichara niya yaun, amu in hikarayaw, amu yadtu in pusuun mu. Ayaw mu yadtu siya atura. Sabab bang mu yadtu in ngi' sin iban mu, tartantu na siya kumangin pangatayan mu. Subay laung ta bihan, in katan kakitaan, sibu' da kami marayaw. Unu, bugtun mu laung pangatayan mu, labi in dayaw. Sin supaya sumud yadtu laung sin pangatayan marayaw. Hangkan na laung ta bihan sawasa, pangatayan marayaw. Biya' da ba, biya' tu, bang unu in kakitaan mu laung niya, unu in hinang niya, magtatad isab siya, minsan manga ahli, manga ahli tu, bichara nitu, ara isab siya miyari, sa' magtatad, oh, mahata' kunu' kaniya. Na ayaw niya tu atura. Ayaw niya tu siya atura. Sabab in hinang da'wa, laung sin manga alim ulama natu', misan pa wayruun dimagbus kaymu, ipabichara kaymu. Pasal unu in maksud, apabila kaw nagda'wa, masi-masi ipagda'wa mu in kudrat irada sin Allahu Ta'ala, in kakawasan sin Allahu Ta'ala, muna-muna dayawun sin Allahu Ta'ala pa, amuna in ginhawa-baran mu, mawn pa manga anak mu. Amu yadtu in makawa' mu. Hangkan na laung in hinang da'wa, bisan wayruun pa dimagbus ha ginhawa-baran mu, bicharaha. Ipabichara yadtu kaymu. Na in kita isab laung ta biya' manusiya' hinduan kita, sabab laung ta biya' sin na supaya laung ta in pangatayan ta, amu in magmumpaat ha adlaw mahuli, subay in katan kakitaan mu bisan pasa'. Kakitaan mu ha pagkahi mu, bugtuwa in siya laung mu, labi in dayaw dayn kaymu. So, laung ta biya' yan sin na supaya dumayaw. Amu yadtu in zikir. So, bang hindu' na katu' laung ta biya' in zikir, na so, ito sa atin sa sinasa. Sabab, biyayta' laung ta biya' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in makasud surga' amura sila mu'min. Na di' isab sila mabilang mu'min sahingga di' nila sahun in pagkahi niya manusiya'. Kay bang masakit ha iban mu, subay labi, ba, masakit laung ta bihan kaymu, na, namun mu mas masakit kaysa pa iban mu. Biya' da laung ta biya', biyasa laung ta di ha lawm kita, bisusu in manga manusiya' kiratapuk laung ta bihan in kasaan sin pagkahi niya laung ta bihan manusiya', labi adlaw mahuli, istapuk da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kasaan. Itapuk da isab. Iban laung ta in manga manusiya' laung ta bihan, hibulgar niya laung ta bihan, in kasipukan sin pagkahi niya manusiya', na bisan siya di' magguwa' laung bay. Tartantu sipukun da siya, masipuk da siya. In katan sin hinang niya tuud di' siya mapatay sahingga di' niya tuud kananaman. Hangkan niya tuud pagpanad da na man tuud katu'taniyu, laung ta bihayan in unum sipat, amu in paanggawtaan. Bukun in unum sipat laung ta bihan ikaisa, laung ta bihan la ilaha illallah ini karuwa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini karuwa, in muka zikir ini tuud. Laung ta ikhlasu, in kuwan, unu kaya, ini, ikramul muslimin, ikhlasun niya, turun fi sabilillah, bukun biya' yadtu. In maksud yadtu laung ta, bayta' ini batbatun natu' dayn ha ahad pa ahad, magbatbat na hadja sa kitaniyu sin sitta sipat, pasal maksud ini sin kabuhi' natu'. Ina supaya biya' diin yadtu inut-inut sumud pa lawm pangatayan natu' in kakawasan sin Allahu Ta'ala, inut-inut maig isab in kalaguan sin dunya ha lawm sin pangatayan natu'. Hangkan na laung ta bihayan, madtu kita laung ta pa ikramul muslimin. Amu pagkasi-lasa. So, laung ta bihayan, anarun natu' laung ta bihan, amu in maglasa tuud kitaniyu, bisan pa laung ta nakasa in iban natu' laung ta bihan, so, laung ta bihayan, pagampunan, iban laung ta bihan, ayaw tuud kita laung ta bihan mangyas kibir, pagtagay niya tuud manusiya', iban ayaw tuud kita laung ta bihan mamawa-mawa laung ta bihan kaniya, arakala' in siya yaun labi pa in dayaw dayn katu'. Makita' kita laung ta bukun mag-ibadat, in siya yaun ayaw, in siya yaun bukun siya magkukuan biya' sa unu da'wahan ta. Sin ha supaya siya kahidayatan. Sin ha supaya adlaw mahuli makapuas kaw kataksilan. Sabab bang adlaw mahuli nag-ibadat sadja kaw laung ta labi luwan in manga anak mu, in ikaw nag-ibadat sadja labi luwan in manga anak mu, way mu pinturu. Ha, way mu siya laung ta way pinturu sin laung ta bihan sin agama, tartantu laung ta in lasa mu ha anak mu, amu yadtu in mahinang mu siya laung ta bihan adlaw mahuli, mahinang mu siya kuntara. Na in kita laung ta anak, biya' na magpamung laung ta bihayan, in kita ina', bisan ha lawm sin simud, amu in hipakaun ta anak ta. Bisan pa laung ta unu, hinangun ta, amu in hituk ta laung ta bihan, in nyawa ta, bang man in anak ta dumayaw. Pasal biya' in lasa ta. Na subay laung ta bihan in lasa ta dayn di ha dunya, subay laung ta, subay biya' tuud isab laung ta bihan, amu in hinangun ta, sin ha supaya laung ta adlaw akhirat laung ta bihan, amu in makapuas kita ni kataksilan. Na subay laung ta bihan, madtu kitaniyu para duun-duun na laung ta bihan katu' in pagyakin natu' ha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, in sambahayang natu' laung ta bihayan, parayawun natu', in ilmu' wa zikir, in ikramul muslimin. Na subay mari kitaniyu in katan yadtu laung ta bihayan, subay ikhlasun niyat. Sabab in ikhlasun niyat amu in nyawa sin katan ibadat. In sambahayang, u, ampa in ihlas, amu in nyawa sin katan ibadat. Hati niya, apabila yadtu nahinang mu, in katan sin hinang mu maksud sadja magpakuyag pa Allah Ta'ala, tantu yadtu amu in niyat. Naan, ihlas. Biya' da laung sin magsadakka kaw, laung ta biya' hitukbal sin tuu mu, di' kaingatan sin lawa mu. Sabab in manga manusiya' magsadakka, laung ta ubus magsadakka, di' da isab yadtu malawa'. Amu laung ta bistahun niya. Di' yadtu malawa'. Di', sa adlaw mahuli, pakita' kaniya sin Allahu Ta'ala sapantun ice, atawa sapantun ice cream, matulaw sadja. Biya' sapantun putula, ubus matulaw sadja. Hangkan laung ta biya' yan, subay in katan kahinang mu maksud sadja magpakuyag pa Allah. Tuput sadja laung ta biya' yan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hangkan hinang ku ini ha karna' Allah. Bukun na karna' hisiyu-siyu, karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in katan yadtu laung ta biya' yan, biya' diin kumusug in lima parkala' yadtu, bang natu' mahinang in khuruj fi sabilillah, da'watu ilallah, magpasampay, tumana, magtabang, magtulung-tabang kitaniyu. Sabab kiyawajiban katu'taniyu in tumabang, magpasampay sin risala sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in da'watu ilallah, sapantun bang hibutang bang kamari pa manusiya', dugu' sin manusiya'. Dugu' sin manusiya'. Bang kaw di' na magda'wa, ma-paralyze na. Yadtu siya dugu'. Bayta'. Bang kaw magda'wa, magda'wa kaw laung ta dumayaw, laung ta biya' yan, maparayaw mu iban kumusug in katan laung ta pa, subay hikaunum, laung ta biya' yan hinang mu tuud yaun. Dayn di ha da'wa di' na kaw pikil. Bisan bang wayruun laung kaw di' kaw magda'wa, di' na kaw laung ta biya' yan, bisan pa unu laung ta hinang sin anak mu. Iban pagihan mu, bata'-bata' pa sa siya. Pasal in ama mu, na sa bata'-bata' pa siya. Bisan pa sa, na bukun, mali. Bisan amu in magpinturu kaw anak, dayn ha kabata'-bata'. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, magtagna' in anak mu 6 tahun. Subay mu siya yadtu makuan na ha pagsambahayang niya. Ha lawm sin 6 tahun, maabut siya 6 tahun, pa 7 tahun, 10 tahun, subay correct na in sambahayang. Allahu Akbar. Biya' yadtu. Hangkan na malaggu' man ini, makabuga' man kita ini ina'. Makabuga' sa ini kita ina'. Amu piyahil-pahil ta in kawajiban ta manga anak ta. Han. Na biya' diin. Na in kita ina', apabila duun na katu' in pikil. Ha, duun na katu' in pagmasusa. Bisan ta man kita, bisan kita masipit, makapangadji' kita anak. Makapangadji' kita anak. Biya' diin. Sin supaya bang kita, bukun kita ini, biya' na laung ta siya in kabuhi' sin manusiya' dayn di ha dunya sapantun kalangan. Awn panagnaan, awn kahinapusan. Na bang kita na laung ta nakapagpangadji' na anak, hikabin natu' in anak natu' nag-aagama. Dumuwaa siya. Ha lawm sin pakuburan, biya' bayta' in katan laung ta biya' yan anak apu' Adam. Apabila siya mapatay na, bugtu' na in katan pakaradjaan. Sa' malaingkan awn tū di' mabugtu' pakaradjaan. Ikaisa, amu laung ta in piyagsadakka niya. Biya' na laung ta biya' yan piyagnapaka niya. Laung ta biya' yan ha agama, biya' sin nagpahinang siya masjid, nagpahinang siya laung ta pagpangadjian. In katan sin nag-iibadat yadtu laung ta biya' yan di' yadtu mabugtu'. Awn yadtu laung ta biya' yan, magdurakan. Ikaruwa niya. Amu laung ta biya' yan in sadakka niya, iban sin anak niya, salih. Apabila kaw nakapagpangadji' na, ha katan sin sambahayang sujud katapusan sin anak mu, tiyatayma' sin Allahu Ta'ala in duwaa kaymu. Ha hinapusan sin sujud katapusan. Na bang in anak mu di' magsambahayang. Tumaykud kaw dayn di ha dunya in anak mu magsambahayang, hisiyu ba in dumuwaa kaymu? Wayruun na. Na, hangkan laung ta biya' yan ini katu' ba tu, in katu' kadayang. Unu tu? Di' ini iban laung ta, in panghati mu. Irmu' mu. Kiyapanghindu' mu. Apabila yadtu nagmumpaat ha kiyahinduan mu, in katan yadtu laung ta biya' yan awn da kaymu. Tu, di' yadtu siya. Na bayta' dayn di ra gumu bang kaw na, bang mu nahinang in da'wa. Pasal duun na awn na pikil mu. Awn na pagmasusa mu. Han. Bukun na hadja laung ta ini kaw mag-ibadat na sadja kaw. Magmasusa na kaw ha manga pangdaig mu. Di' sila makapag-ibadat. Magmasusa na kaw laung ta biya' yan, ha manga kataw-taymanghuran mu. Itangis mu. Bang di' na sila, pasal laung ta biya' yaun na, manga laung ta biya' katu', mataud da manga katu' kinuha na manga professional. Manga talu sa pangadji', di' kita laung ta, mahinang na kita ignorante pangatud nila. Na laung ta masipug na kita, way na aku mahagad katu'. Awn na laung ta biya' sa, laung ta magdepende yan. In katan manusiya' sibu'-sibu' ha pangatud sin Allah Ta'ala. Sa' amura in piyagbiddaan ha pagmabuga' pa Tuhan. Magbidda' yadtu. Wayruun dayahan, wayruun miskin. Wayruun laung ta bihan i professional, wayruun laung ta hi ignorante, wayruun laung ta hi mayor, wayruun laung ta katan, laung ta wayruun. Sibu'-sibu' sa siyaun kitaniyu, dayng ha putak-putak sa siyaun lumi-lumi. Sibu'-sibu' ha pangatud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' magbidda' sadja in pangatud katu'taniyu, ha taqwa, ha kabuga' natu' pa Tuhan. Dayng didtu magbidda'. Na bang duun na laung ta bihan katu' in kabuga' natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tartantu na hadja in hinang taniyu sin da'wa. Okay na, ay, pagkutin na. In manga manusiya' magdada'wa, bayta' ha lawm sin kitab, tindug mu sadja hangkasasat ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi marayaw dayng sin ibadat mu, sin kabuhi' mu duun ha kawman mu. Yadtu in katitindug mu dyan hangkasasat. Na in manga manusiya' laung ta magdada'wa, tartantu na sadja laung ta biya' in katan laung ta pangayuun nila, hidul sin Allah Ta'ala. Di' nila laung ta kananaman, dayng di ha dunya, sa' jackpot na kaw bang di' kaymu dayn di ha dunya, sa' malaingkan ha adlaw mahuli. Yadtu tiyatagama kaymu. Na in manga manusiya' laung ta magdada'wa, makapamikil na sila, andu', kailu bisan aku ini masigpit, bang amu na aku nakapangadji' da anak, andu' in anak ku. Proud kaw, in anak ku yadtu, laung ta bihan nangangadji'. In anak ku yadtu, andu', marayaw na magkhatam, in anak ku yadtu, laung ta bihan nakapanghindu' na. Na yari na biyasa, in manga manusiya', laung ta bihan, manghindu' sin Qur'an, manghindu' sadja laung ta bihan sin Qur'an, manga kaanakan, in katan sin manga pardusan niya iyampun. Pag'ubus laung ta in manga ina' laung ta bihan, amu in makapahapid anak. Pasal biyayta' katu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn hadis laung ta bihayan kailangan namu'. Subay dayn ha tiyap-tiyap dayn katu'taniyu awn hadja anak hafiz. Bayta'. Apabila kaw awn anak hafiz, didtu ha adlaw mahuli, bukun ini laung ta bat bichara-bichara sadja, makajari natu' pagkitaan. Pasulukan kitaniyu tamungun, amun tamungun salingkat-lingkat. Wayruun na uusan, wala' mu kikita'. Iban pasulukan kaw laung ta mahakita. Allahu Akbar. Hangkan na laung ta biya' kamu mag-ibug-ibug sa ini bang manga anak hafiz, biya' ini manga anak hafiz. Ya Allah, manga anak hafiz. Na bayri laung ta nakawa' ta ini. Kami ini bakal subay na laung ta laungan. Bakal ikut kami ba ini. Atalim, akan na laung ta biya' na. Every laung ta magtalim aku biya' ini, ipagmudjakar aku in talim. Haan. Pasal laung ta bihan, nag-happen ini kamu. Haan. Dayn di laung ta ha inang asbab. Kahidayatan kami, limingkud kami talim. Ini. Na, dayn di kami limingkud talim, sambil dihilan kami pikir. Sambil mag-ibug-ibug kami, biya' ini kami makapangadji' anak. Na kami ini laung ta, in pag-ibug-ibugan namu', bang biya' sa kami makapangadji' anak. Amu siningud da manga biya' katan. Dayn di. Laung ta bihan, dayn di laung ta bihan talim, makawa' mu in hidayat. Lawang hidayat kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Umar wayruun na sali' manusiya'. Haan, mangi' in manga pangaddatan. Jawlaka, hi Umar. Bat in Umar radiyallahu anhu, in pag-iinuman niya, kulakug tau. Apabila laung ta bihayan, na kissa sin laung ta kabuhi' niya pa. Apabila awn burus laung ta bihan, lumabay laung ta bihayan, pagpustahan nila. Unya, busug ka babai. Sabi kudangun nila. Ini Umar radiyallahu anhu, siya ra in nakakubul anak niya buhi' babai. Pasal sin kabuga' niya, mabuga' siya bang ikubul niya sa anak niya, atawa hinang niya. Ingi' niya kasudan. Sa' hawnu hi Umar radiyallahu anhu, kiyahidayatan, nahinang lawang hidayat kaniya. Ha, talim. Imug siya talim. So, amu ini laung ta bang natu', laung ta maparayaw in talim natu' dayn di laung ta biya' ahad-ahad, sarta' laung ta biya' kumahagad kitaniyu manga kuwan laung ta bihan, magtalim kitaniyu laung ta bihan ha bay natu'. In saytan maig. Dayn di ha talim in bay natu' sapantun bituun kakitaan natu' nagsisinag. Biya' sin dayn di kita laung ta bihan ha dunya, lumarap kita, umatu kita laung ta bihan pa langit sapantun nagsisinag in bay natu'. Pag-ubus na in dila ta biya' ha talim, muna-muna, bukun ini laung ta manga taymanghud. Makajari niyu ini laung ta pihiyan. Makajari niyu ini apabila laung ta biya' in talim, iyayaran niyu. Makajari niyu laung ta biya' ini laung ta biya'. Ini tuksaw, ini laung ta biya' amu in bunnalun tuud. Muna-muna dihilan kamu anak hafiz. Bang in ta'lim iyayaran niyu. Amun iyayaran niyu dum, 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 dum. Dihilan kamu anak hafiz. Bukun in laung ta bang bichara-bichara hadja. Makajari pakitaan natu' adlaw mahuli. Apabila laung ta biya' in ta'lim, ipiksa niyu laung ta biya' ha bay, apa mawaybay niyu dayn hambuuk pa hambuuk. Laung ta biya' yan, tartantu tuud. Biyayta' muna-muna dihilan kamu anak hafiz. Pag-ubus in katan laung ta bihan, kapatan ngarupa. Harap pa unahan, kahidayatan, pa taykud kahidayatan, pa tuu pa lawa kahidayatan. Bang niyu diyarayaw in ta'lim. Hangkan na manga taymanghud, in manga yadtu, da'wa yadtu, andu' panganad-nganadan natu' tuud laung ta bihayan, mami kita ni kitab, in wayruun pa kitab, pag-ubus pagdum, yadtu laung ta bihan, magbasa kita ni sin Qur'an. Ha, bisan kita laung ta magkita' laung ta manga TV, sa' tumtumun natu' in manga yaun laung ta bihayan, bukun yaun zikir. Han. In manga TV yaun bukun yaun laung ta zikir. Sa' apabila kaw laung ta bihan nakabasa sin kitab, tartantu laung ta makamutu laung ta bihan in lawang hidayat. Sabab laung ta bihan biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Allahu Ta'ala di' siya mamindahi, sahingga di' kaw magpinda. Oo, bisan pa unu in karungugan mu, sahingga in baran mu di' mu pagpindahan, di' ra siya magpinda. Sa' bang yadtu laung ta awn hambuuk, kiyapangadjian niyu laung di' kiyaharad niyu, hambuuk sadja laung ta bihayan ini, laung ta bihan, kasi laung ta bihan in hadis, laung ta mataud sa ini nagpakabalik sila hadis. Aan. Sumuwa' laung ta bihan ha pagkaw-kaw ta. Kasi maulid kasi magkangkaw ta. Amu ini maksud sin unun sipat, bang biya' diin natu' pag-anadan laung ta bihayan, waktu madang. Biya' diin natu' laung ta bihan pag-anadan. So, insya Allah, subhanahu wa ta'ala, bang sawpama laung ta bihayan, Allah, ya besar na wala' imamu atawa wala' nagtugdan, in kami mangayu' laung ta bihan kami pamaapan. Pa Allah, pa Allah Ta'ala kami laung niya mangayu' laung ta bihan kaampunan. Sabab laung ta bang awn kiyabichara namu' laung ta bihan, wala' laung ta imamu atawa wala' nagtugdan in manga yadtu ha kalamahan sin pag-iman namu', bukun yadtu piyagtuuran namu'. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, waktu na, ku, unu ba awn? Taskil. Taskil. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sumud taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, diyun natu' na in ta'lim wal mudhakara. Insya Allah, amu in mara natu' lutu' pag natu', sambil pa natu' paregalo manga anak natu'. Hati niya pasalubung natu' yadtu pa manga babai natu'. Hati niya duun mara natu', masi kitaniyu makara ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' magpataskil kitaniyu, gumawa' adal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, hisiyu magpataskil? Ana ri, Kak Dayang? Insya Allah.